I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa chem ya i met yap yong uwi u bru ha East Jaintia Hills District. Ha wa kam tæ heiwon chem ki ya itæ i met yap, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha kini ki sngi wa katni sniaw phylla wei sniaw masang wow ap yeiwa jia na ki por cha ki por. Wei khamtam i kam pynyap bru da roi bha i ha kini ki sngi. Wei iwa sniawsih tam wow ap wa chem ya i met yap yong ki bru wa chah pynyap chah noh na ki por cha ki por. Sniaw la kam wam toh dei dei mynsiem bru. Neibhah da noh ya ki la kamwa noh ksaw noh miaw. Ne noh jhep hi eh cha luti cha sangkeng, cha lum cha wah. Heiwa ha kani ka kynti leh da chem ya i met yap yong uwi u bru ha Chiruphi, ka chnong kawa dang hap hapoh ka Lumshnong Police Station, wei da suba wa ya utæ u bru da em wa noh ya u chaite hadien wa dep ki u dat pynyap ya u, wei da em kha u leh ha khlieh. Wei neitæ i daw ym ye leh wow tipmit ya u, tangwa iwi donhi i dak iwa ye u tipmit ya u wei itæ toh i dur tattoo wa em ha kti yong u. Khajiak chaphang uni u bru, uni u bru toh uwa yong, wa rkhoh, u sniuh yong u toh u rong yong, i jingjrong yong u toh 5.4 foot, i snem yong u da antad kamwa 30 snem yrta, wei sap u da ka sula rong yong wa ka patlun rong grey. Kamtæ lada jia wa em na pyrdi yong iwa tipmit ya utæ u bru, wow sniawbha phi u pyntip cha ki pulit. Tæ du kini donhi, khublei chibun.